Hello, insung mite ho, nikho pha. Tuni nikho ahi. Detergent kiti teng le ho hin surf iti jiuvin. Detergent chungchang a ihet soh kei ding u. Nirma washing powder ti a jong minthang. Teng le surf, iga ho ga het dinga surf kiti jing. Hiche tabang thusim, hiche lamkai toh, company lamkai le business lampanga ahung ki relate dan thusim khat. Hiche Nirma washing powder ti a advertisement thangtah a um thusim chu hin sei u hite. Pan jing u hite. 1969 kum chun kum 24, 24, Gujarat a kona pasal chapang khat chun hiche detergent powder chu ahin joh pan tan. Aman ahung kipat dan chu cycle a hiche detergent powder chu insung a chotna ahin joh lele ji le phat khat jou a hung minthang a Nirma powder, washing Nirma powder ti advertise a ahet u jong minthang tah surf company, surf company ti le adih pon detergent company minthang tah khat chu ahung hi in ahi. Hiche thilsoh hi 55 years ago a thilsoh hin, hijongle het dinga poimo khat ahi jeh a chu kahin sei ding ahin. Hiche hi kum 55 masanga Gujarat na pasal khat Karsanbhai Patel kiti, ama hi chemist ahin, chemist themtah khat ahi jeh a chu ama hin chemical lampang jong aha het in, ama hi government natong ahin, hiche chemist a natoh sese chu kihinsona dinga alhin talou jeh a chu aman jong side income a sum muna dinga chu business neo khat bol ding tin, hiche a chu BSc degree chemist ahi jeh chun chemical ho aha het in aman a in a kona chun chemical ho ahal jin, experience abol jin, surf chu sem ding chu angaito in atry in ahile, na na a chun ahin sem doh tan ahi. Ahin, aman ahin sem doh jou a chun, khat detergent min chu Nirma asah in, hiche Nirma hi achanu min Nirmopa a kona chun kiladoh ahin, ama hin abol dan chu tulai chini kg a ho ichun ji bang uva kho simple thet a achun a ahin joh pan ahin, insung jouse cycle a chun apoh in ahin chun jin, hiti chun ajoh joh in ahile ahung minthang tai. Ajeh chu hiche khanglai a chu min von asop ding le savon pa ho bou kho naman jiu ahi. Hiche savon ho kho aman uva savon ho a chu anoi uva asop ji leu ana hah ji lheh in hinlah, hiche savon toh chun aman kibang bang Nirma washing powder detergent chu ahin sep doh u chu mipi chun agel in ahile kiman asauvin, hijeh a chu min aha hin choh lheh jengin, ajeh chu hiche ahin choh masa chu agenthei hon detergent aman tam ho chu ana choh jou lou, afford jou lou jeh uva man lhom hung kijoh a chun agenthei low class ho le middle class ho chun ana loh khoh uvin, hiche hi ha man na ahin mang uvin ahile, savon alhanga von sopna ho a sanga chun detergent pa a joh a chu atheng joh in ahile, hiche hi ahung min che lheh jengin ahi. Hiche lai khanga dinga detergent company ga het thei chu ahile Hindustan Lever Limited, HLL kiti ho hi ana sapen loi chu ahin. Amaho chun kg 1 na chu detergent chu rupees 15 kg a ajoh u ahin, 15 kg chu tam ahi o. Hiche lai a dinga chu. Ahivang Nirma hin, Nirma surf aman chu kg 1 a hi rupees 3.5 kg bou ana hi in ahi. Hia chu ani ani chun ahung khangin Karsanbhai jong chun niseh a chu 200 kg lang chu ajoh lha jin powder chu, hiti chun aman jong ahung che lheh phat chun aman jong Sarsapur kiti Ahmedabad a chun ahonna detergent company ti le ham khat, dukan neo khat chu ahin kisemin ama jong lai chun ahung kipanin. Hichun aneo neo chu ama chun themkhat khat chu improve ahin bolin aman jong Nirma Girl kiti mascot brand khat chu ahin bolin, hiche brand a chu hile tua advertise a ina vet jiu aminthang chapang alamnu hiti tabang chu ahin bolin ahile, hiche a kon chun ahung min che lheh kit jengin, hiche a kona chu ama detergent powder sep Nirma ahin joh son ji chu Ahmedabad sung seh seh a chu 2000 retailers lang chu ana patan ahi. Hinlah, hitabanga stock ho chu aha chal be na dinga chu Nirma jong chun idea khat amang kit in numei ho agui jin numei ho koma chu dukan a chu Nirma surf na joh am ti ho pu tia aga seisah jin, hijeh phat chun dukandar ho jong chun Nirma min aha hung hol he e, hiche Nirma hi min adei hinte tia agel phat chun, chun khat demand level asang e tia agel phat uva chu dukan ho jong chun Nirma koma chu direct a contact abol jiuvin Karsha Bai chu Nirma washing powder chu adukan uva chun tamtah tah akoi uvin ajoh uvin ahile tichun ama chu hetman lou kah chun Gujarat state gamsung sese a chu amin ahung thang lheh jengin ahi. Hichea chun aman jong Nirma chu surf kisep dan chu formula chu simple thetna asemin, ajeh chu a complex le process ho asao le chun sum jong alut in, phat jong alut in, labor ho jong angai lheh jing jeh in. Aman asep dan chu 65% soda ash amangin, adang ho chu locally available ho thil ho chu amang uvin, hiche chu iga compare le detergent ho sanga jong chu keh khat langa chu hoijo, anam ho jong hoijo tho, a color ho jong hung hoijo tho hijeh a chu min ana ha hin jot lheh jengin ahi. Hitichun aman jong kho neocha cha ho a kona chun in neo neo aga johna thei lou le gangchel a ga sem bai na thei chun tichun a business chu expand ahin bol bol in ahi. Aman avang phat kitna chu ahile electricity light ho manga a company chu abol u ahin, light ho mang ho chun 50% extra lang chu government a kona tax pe kit ahin, hinla aman light mang louva manual labor khut ho pouva kimeh tho, chemical kihal tho a asep jeh na chu ichan ham khat a ama chun license atong ho chu ana mudoh kit in ahi. Hichea chu Nirma chun khat asep dan ho chu ahah behseh lou jeh a chu a price chu ahina thei chan a kalsah lou ding, market dominate bol ding, market a ama powder seh seh chu chesah ding ti chu lunggel chu bol thei chan chun tichun ana bol in ahi. Karsan Bai jong chun a business alet cheh cheh na ding chun aman jong apatna pen a dinga advertise ad thil a chu ana che lheh jingin, tulai a jong che jongle phat masa chu ana ha che lheh jingin, hiche advertise a masa pen a dinga chun ahin bol in aman advertise a asei chu ahile, Sabki Pasand Nirma ti advertise aga bol chu ahile, mi jousen Nirma washing powder hi adei tai tia advertise chu aga bol in, chuteng le adang dang jong, thoda se powder aur jhag dher sara ga ti chu ahile, ikhat powder nat thim chikhet lhai in lang aphon tamtah um in tia advertise chu abol in, hiche khanglai a chu min surf chu aphon chan a chu ahoi ahilou le aphon chan a chu ana dei a ana vet nom ji ahi, hijeh a chu hiche advertise ho po chu aga bol in, adang khat chu hikit le kam kimat me adik safedi ti. Hichu hile aman lhom chikhet hi vanga hiche a chu nasop le kangset jeng ding, navon chu thengset jeng ding ahi tia aseina chu ahin, hiche advertise ho chu abol in ahile customer mi tamtah mipi ho chu alhem lheh in ahile, hitichun ama jong radio ads amasapen a abolna a kona chun ichan ham khat in hitichun ahung khang be be jengin ahi. Chuphat chun old market le thil dang dang ho a kona jong business neo neo ho jong chun ama chun nasatah in ahin jop tan ahi. 1986 kum jong chun Nirma jong chun detergent bar khat chu ahin hong kit in aman HLL te chu challenge ana bol in ahi. Ajeh chu HLL te hi ama sanga masa jo le surf detergent company a dinga nasa loi hin challenge abol phat chun amaho jong chun alungkham uvin, eiho jong ithah gel phat uva phat chang louva action la lou leu, Nirma te hin eikhel teitei diu ahi tia agel phat u chun amahon jong i mission internal a guhthim cha kihoutoh uva lamkai ho chu internal mission sting kiti, strategy to inhibit Nirma grow kiti chu abol uvin, amahon hiche mission a chu Nirma te sanga hi iti chungnung jo ding ham ti idea chu agon u ahin, amahon jong hiche a kona chun survey ala uvin ahile, Nirma powder alhahsamna, a weakness, drawback chu ipi ham ti hol dinga chu hitichun ala le le uvin ahile, amahon survey a kona ahetdoh u chu Nirma chu aman lhom lheh vanga chu aphon atam pon, chuteng le von aha net ho jong akisop theng jou ji pon, chuteng le akhut jong apet ji in, ikhat soda ash atam jeh a chu von iha sop le ama powder a chu von ho alhou pon, chuteng le ikhut ho jong ana ji e ti ho chu amahon hiche a kona chu ahin hetdoh phat u chun hiche ho idea chu mangcha in amahon hiche ho Nirma alhahsamna chu amaho a dinga chu alhahsamna chu mangcha in amaho a che jo dinga chu idea ahin gong uvin amahon jong anamtui Nirma te a chu anam jong chu ana se ji thou ahin. Soda ho nam ho po kija ji hin jeh a chu amahon anamtui thei chan a chu ipi ham anamna thei thil ho lou ho jong chu chemical ho jong chu alhah uvin tichun asem uvin ahi. Tengle amahon hiche detergent sepna dinga chu chi jong ngaichat jeh a chu ikhat a price ho anem theina dinga jong chu direct chi umna tui toh kinaina kom ho a jong chu Sen ho koma jong chu HLL ho te chun base ho jong chu akisem uvin chuteng le research le development a dinga jong chu company detergent khantou dinga jong chu sum tamtah ana sulut uvin tichun anam ho po, ahilou le quality ho po, quality ho po chu asuhoi uvin amahon jong advertise abol uvin Nirma te douna ho a chu kavon kasopsah in, von sop mo tia kasei le nangin kei neisujum, neisumol e ti tabang a advertise ho abol uvin amaho Nirma te company douna tabang ho a chun abol uvin tichun HLL te jong chun 1990 a chun Wheel company chu Nirma suhmangna ding chun ahin bol uvin hiche Wheel company, Surf company jong chun het diu ahin. Hitichun amahon jong advertise tamtah abol uvin hiche advertise abol nau khat a chun hitichun abol, hitihin aga sei uvin ahile, kichoh jou toh thil sop theng jou chu akikhetna aume ti chun aga bol uvin hiche advertise abol lou nau chu ahile, Nirma te chu mi jousen, Nirma powder chu mi jousen akichoh jouvin hinla amaho atheng anei jou chu lower higher class jep Wheel ho akichoh ho aman tam jep ho chun anei e ti advertise chu abol uvin ahile, midang ga gel ding jong chun amaho ahi hoi jo theng jo hinte ti inferior anem jep dan a chun aumin, hiti advertise ahung um phat chun amaho Wheel company a market share jong chu 11% a kona chun 24% lang akalin, hinla Nirma te a vang chu 60% total market share a kona chun 50% a chun ana kumin, hitichun amaho Nirma company ni ahung nemsuh, ahung nemsuh kit jengin, adang aha hung nemsuh be na cheh kit chu ahile, 1980 kum a jong chun Murlidhar le Vimal Kumar kiti ucha mi ni jong hin detergent powder khat ahin semdoh kit lhonin amanin idea abol lhon chu ahile, tul hi mi jong India te jong hung hao toh dungjuiya hi Surf jong aman tam dei tauvin tin, hijeh a chu Surf chu aman tam thim, quality ho vang chu ahoi soh kei hivang aman tam thim a aga juh ji lhonin ahile midang ga gel a chu ahao jep, aman tam jep chu ahoi jep te ahi ti amin agelin amani a chu ichan ham khat na gari detergent powder ti a launch abol lhon min adei lheh jengin ahi. Chuphat chun Nirma a sanga a price jong chu 10% sanga aga joh le, hiche a chu ama retailer, amani detergent company a kona ajoh son ding ho a jong chu high profit atunna ding Nirma te a sanga chu ajoh tuhtungna ding sum aga se tampi in ahile, retailer ajoh son ding ho jong chu Nirma ajoh sanga chu khat te a gari detergent powder chu, detergent powder chu ijoh joh le sum akitung chu iti a agelin, agel uvin amahon jong nasatah a hitichun campaign abol uvin, ikhat Surf ni umna a chu gari te a toh Nirma umna a chu gari a chu ha joh lha le sum aha mu ding ahi jeh a chu gari te company ho a chu hitichun promote abol uvin amahon jong company, amanin jong company chu phatecha a function a aphat dungjuiya Surf detergent ho akimu jing thei ding chun 200 kilometer in ahup sung khat na chun, iti manufacturing company ham lou le store ham chu akoi soh kei in ahile mi dinga, mipi dinga jong chu a convenient lheh jengin ahi. Amahon jong advertise khat abol uvin ahile hiche advertise a chun mipi lung ala lheh jengin ahi. Hiche advertisement chu ahile, "पहले ही इस्तेमाल करें, फिर विश्वास करें." Hiche chun asei chu ahile, mang masa in lang aban teng le tahsan in ati ahi. Hiche chu ahile, akison dan, confidence anei dan chu hin mi iti chu alhep lha a, iti a chu sao tah jen, tamtah jen, tamtah jen amani langkai a ahin kihui phei lhon le customer ho chu Nirma te a dinga chu lhahsamna lentah khat ahin, hinla amanin kihetdoh louva hiche sanga chu athil lhon ho a, a company uva soda ash ham hilou le ipi ipi ham improve bol ding chu tilouvin amahon jong research agency Samiska Marketing Consultancy te chu agui uvin. Amanin jong chu improve louva Nirma product hilou le bathing soap, samthao hilou le shampoo hilou le Colgate kiti ho po jong amanin chu joh chu ahin podoh lhonin ahile, iti amin Nirma chu ana deilou phat ahi, ana deilou phat na chun, iti chun amanin product dang dang a advertise hilou le campaign abol lhon vang chun hiche chu nasatah in ana lolhing jou pon, chuteng le Shah Rukh Khan jong advertise abolsah lhon vang chun Shah Rukh Khan toh Nirma shampoo lang chu akirelate lou behseh jeh chun mipin jong hiti chu adei banga chun ana chu jou pouvin, amani gel banga chu company chu chesang mala chun anem cheh cheh jengin, tuchan gei hin tuni nikho hin 2017 a data dungjuiya chun Nirma company hi market share a 4% ham bou anei tan ahi. Hiche 4% anei jouva chun amahon jong company chu hung thi ding kona chun, amahon a company chu detergent company langa ha focus talouva, soda ash manufacturing le education lam panga joh chu a company u chu ahin heidoh uvin, hiti hin tuni chan gei chun aumin, Nirma washing powder company te a kona ga kihilna thei khat chu ahile, phat khat na dinga chu asang pen kei mai thei hin, hinla phat chenseh a asang pen a um jing ding chu ahahsa in, phat chenseh a asang pen a na um ding le nang jong phat chenseh a na kikhel ngai ahi, na thil chu na improve jing ngai ahi ti avetsah in, hichan chun video kichai in, aban teng kimuto kit taute.